Адыгэ пшынэм и бзэр къэптӏэщӏмэ, куэд къиӏуэтэнущ. Адыгэ пшынэхэр зэгурыбгъаӏуэмэ, зэдежьууэ псэлъэнущ. Нобэ адыгэ пшынэхэр зэгурызгъэӏуэф, зыгъэпсэлъэф Бзабзэ гупым я деж дыкъеблэгъащ. Махуэ фӏыуэ. Дауэ ущытхэ, дауэрэ Хьэтӏутӏэрэ? Хъарзынэ, тэмэм. Зывгъэхьэзыррэ концертым? Уей, зыдогъэхьэзыр. Тӏэ, упсэу, фыкъеблагъэ. Благъэ. Гупыр илъэсищ ипэ япэу дызэхуэсауэ щытащ. Абы щыгъуэм дызэрызэхуэсуи пшыналъэ шэрашэ фӏэтщ, фӏэщыгъэцӏэр етщ абинкӏи, мис мо паркым концерт ттауэ щытащ. Абы яужь концерт куэд хамэ къэралми щытта. Иджы концерту нэгъуэщӏ программи къызэдгъэпэща, программэм Нанэ и къафэ фӏэтщ абинкӏи, пшыналъэ шэрашэм яужь мис мы проектыр иджыпсту зедгъэубгъуауэ абы долэжь. Абы нэмыщӏауэ иджыри проект, зы проекткъым, проект зытӏущ иджыри къетхьэжьа, Тхьэм жиӏэм иджыри дяпэкӏэ цӏыхум я пащхьэ итлъхьэну ди гугъэщ. Гупым хэтхэм теухуауэ жытӏэу щытмэ, Къуныжьхэ Славэ, Славэ гупым ипэ дыдэ щыщӏэдзауэ шыкӏэпшынэ еуэн щӏидзэщ абинкӏи, мис хуэмурэ жесӏауэ щытащ. Шыкӏэпшынэ тэмэму уеуэу щытмэ, концертхэм ухэзгъэхьэнущ, жысӏэри, икӏи зригъэщӏауэ ди гупым и гъусэу йоуэ Славкэ. Ара? Славкэ абы нэмыщӏауэ Ӏэпсэ Дианэ, Ӏэпсэ Дианэ сэ псалъэм папщӏэ къафэхэм тӏэкӏу къафэхэр къыхэсхыу, ар аранжировкэ, мыст инструмент къэс еуэнухэр, сытхэр, ар псори стхыу, стха нэужь, мыткӏэ гупым нэхъыбэу дэлажьэр Дианэщ. Дианэ пшынауэщ, ӏэпэпшыни йоуэ, гупыми нэхъ дэлажьэр аращ. Мыткӏэ Тхьэлыджокъуэ Сюзанэ, Сюзанэ институт искусствэм щӏэсщ, пшынауэщ, ӏэпэпшыни йоуэ ди гупым. Абыкӏэ дыӏэбэу щытмэ, Къуныжь Хьэмид, Хьэмидбий жытӏэн. Къуныжь Хьэмид иджы куэд щӏакъым къызэрытхыхьэрэ, ауэ куэд мыщӏами хъарзынэу ӏэпэпшынэ къищтауэ, шыкӏэпшынэ еуэу мис мыбдежым еджапӏэ къызэӏутхам къакӏуэу щӏидзэщ абинкӏи, иджыпсту шыкӏэпшынэр игъэтӏылъым ӏэпэпшынэ къищтэу, ӏэпэпшынэр игъэтӏылъым шыкӏэпшынэ къищтэу, мис ауэдэу ди гупым тхэтщ. Мыткӏэ нобэ ди къэмыкӏуами, Наней Анур, Анур ди гъусэщ, Анур ди лъэпкъэгъу, ди къуэш Тыркум къикӏа, къикӏыжауэ, мис мыбдежым къеблэгъэжауэ илъэс хъунщ, илъэс хъунщ, ара? Илъэс хъунщ Анур къызэрытхэтрэ, ди гупыр мис аращ. Дианэ теухуауэ иджыри псалъитӏ-щы жысӏэнщ. Мыткӏэ Дианэ, Диани аращ, Сюзани иджыпсту я тхылъхэр Сэ псалъэм папщӏэ шыкӏэпшынэм теухуауэ нотахэр иджыпсту стхыжым, къафэ пшыналъэжьхэр стхыжу щытмэ, Дианэ иджыпсту Диани и тхылъыр егъэхьэзыр, къафэ блыщӏым нэблагъэ иджыпсту хьэзыру щылъщ. Ауэ къафищэрэ тхущӏым нэзгъэсу щытмэ, къыдэзгъэкӏынущ жиӏэу ауэдэу зыхуигъэувыжауэ абы йолэжь иджыпсту. Тхьэм жиӏэм етӏаныгъэ ари къыдэкӏыну ди гугъэщ. Абы нэмыщӏауэ Сюзани иджыпсту еджэми, абы и къафэхэри хуэмурэ абыи егъэхьэзыр. Еджапӏэ къиухыу щытмэ, Тхьэм жиӏэм, абы и тхылъыр дунейм къытехьэну сэ си плъапӏэу, си хъуэпсапӏэри мис а тхылъхэр слъагъуну. Абы нэмыщӏауэ диск Бзабзэм и дискыр Тхьэм жиӏэм зы мазэ дэкӏым къыдэдгъэкӏыну ди гугъэщ. Ди пшыналъэ дызэуэхэр, къэфалъэ, пшыналъэ дызэуэхэр. Абы нэмыщӏауэ Дианэ езым и проектыр егъэхьэзыр, абы и дискри етӏаныгъэ Тхьэм жиӏэм дунейм къытехьэну доплъэ. Хьэзыр хъунущ апщӏондэху. Сюзани хуэмурэ и дискыр егъэхьэзыр, Ари догъэхьэзыр, ари Тхьэм жиӏэм етӏаныгъэ и кӏэм къытехьэну, къытехьам фӏы дыдэ хъунут. И еджапӏэм, еджапӏэращ, Сюзанэ иджыпсту йоджэри, еджапӏэр зэ нигъэсу щытмэ, адэкӏэ нэхъ куу абы елэжьыну и гугъэщ. Ауэ дискыр абы ейри хьэзыр хъунущ Тхьэм жиӏэм. Япэ дыдэ мы гупыр утыкум къыщихьам щыгъуэ Пшыналъэ шэрашэ проектыращ абы щыгъуэм кърахьари, мы дунейм абы ар щызэхэсхам, абы сыщедэӏуам щыгъуэ зыпэсщӏынрэ зэзгъэщхьынрэ щыӏэтэкъымэ. Абдежым де а цӏыху щытхэр, абы едаӏуэхэр зэран къысхуэхъуу ярэби, мыбдежым дэ си закъуэ сщыту седаӏуэ сыт хъунт жысӏэу. Абы щыгъуэм си гущхьэ къэкӏатэкъым сэ мы ансамблым сыхэтыну гупым я гъусэу сыкъекӏуэкӏыну сытыну, ауэ жысӏэну сызыхуейращ икӏи япэ дыдэ зэрызэхэсх лъандэрэ сыкъызэрыхыхьэ лъандэрэ гупым пэсщӏын щыӏэкъым. Апхуэдизкӏэ макъамэм сыдихьэхауэ сиӏыгъщи, си фӏэфӏ дыдэу икӏи сыкъокӏуэ, икӏи сыхэтщ, икӏи дыздолажьэ. Сэ мыбы пшынэ пшынэ сеуэращ, ӏэпэ пшынэ сеуэращ. Адыгэ абазэ жиӏэм абы теухуауэ псалъэмакъ жысӏэнкъым, ауэ куэд къекӏуэкӏауэ щытащ абазэ, щхьэ абазэ, адыгэмрэ абазэмрэ ар дауэ зэрызэпыщӏар, сытыр жери къапщтэу щытмэ, ди пшыналъэр къапщтэм сэ политикэм, дэ политикэми дыхэӏэбэкъым, зыщӏыпӏи дыхэӏэбэкъым, дызыхэӏэбэр дэ ди пшыналъэращи, пшыналъэм ипкъ иткӏэ упсалъэу щытмэ, ди пшыналъэмкӏэ, ди культурэ къапщтэу щытмэ, кууэ дызэрызэпхар, дызэрызэпыщӏар пшыналъэмкӏэ нэрылъагъуу фӏы дыдэу къегъэлъагъуэ. Ди бзэмкӏи зыпыщӏар зыщ, бзэм нэмыщӏауэ ди пшыналъэмкӏэ кууэ дызэпыщӏащ. Абы теухуауэ къафэм дыхэӏэбэу щытмэ, куу сэ зи гугъу сщӏы къафэр мис мы иужьрей илъэс тхущӏым щекӏуэкӏ къафэраӏым. Илъэс щитӏ, щищ ипэ къекӏуэкӏа къафэхэращ нэхъ мащӏэ дыдэу. Абыкӏэ куу адыгэ къафэм ухэӏэбэу щытмэ, абазэм ублэкӏыфынукъым. Абазэми куу сыхэӏэбэн жыпӏэу щытмэ, адыгэм ублэкӏыфынукъым. Щхьэ жыпӏэу щытмэ, куу зэпыщӏащ. Ди жагъуэ зэрыхъун институт куэд диӏэщ, диӏэми мы ӏуэхур, мы ӏуэхугъуэр яджауэ щыткъым. Мы проблемэр къыкъуэкӏауэ щытщ иджыпсту, ауэ адэкӏэ иджыри ди лэжьыгъэр утыку къитхьэм, мыдэкӏэ тхылъи иджыпсту зы тхылъ гуэри догъэхьэзыр, адыгэ абазэ пшыналъэхэр жыӏэу фӏэсщауи. Ар тхылъыр илъэс пщыкӏух сыщыхъум щыгъуэ стхауэ щытащ. Илъэс пщыкӏуий, илъэситӏкӏэ стхыри къафищэрэ плӏыщӏрэ итщ. Пасэрей къафэу къэнэжар Хьэӏупэ Джэбрэӏил редактировать ищӏауэ щытащ. Иджы иджыри къэс щылъащ, пэжу жысӏэнщи, къытхудэмыгъэкӏыр, ауэ иджы Хъурей Феликс мыдэ къэхь, дэ къыдэдгъэкӏынщ, сэ къыдэзгъэкӏынщ, жиӏэщ абы иджы хуэсхьауэ, иджы мы мазэхэм мазэм къыдэкӏын хуейуэ щытщ ари. Мы гупми дызэуэ къафэ пшыналъэхэми тӏэкӏу жысӏэнщ, хэӏэбэн щӏэддза къудейуэра. Иджыри куу дыхэӏэбаӏым. Мы тхылъыр иджыри мыр къыдэкӏаӏым, мис мыуэдэу адыгэ абазэ пшыналъэхэр жыӏэу шыкӏэпшынауэхэм папщӏэ жыӏэу мыуэдэу тхылъыр хьэзыр. Мыр макетыр иджыпсту Заурбэч Бгъэжьнокъуэм игъэхьэзырауэра макетыр, художнику мы теплъэ дахэхэр зыгъэщӏэрэщӏэжар Заурбэчщ. Мыбы къафэу, нетӏэ зэрыжысӏащи, къафищэрэ плӏыщӏрэ итщ, итынущ. Ауэ мыр ӏыхьэ мащӏэ дыдэщ. Акӏэ щыӏэхэм елъытауэ мыр ӏыхьэ мащӏэ дыдэ, егъэлеяуэ мащӏэщ. Мащӏэми мыри зы шыкӏэпшынауэхэм папщӏэ, псалъэм папщӏэ, ди еджапӏэхэм, музыкэмкӏэ зыхурагъаджэ еджапӏэхэм ирагъэджэну сытыну нотный материал къыдэкӏами профессионал ӏуэхукӏэ щыӏэкъым. А проблемэр куэд щӏауэ щыӏэщи, мыри ауэдэу а ӏуэхум теухуауэ щхьэпэ хуэхъунущ. Пшыналъэ итхэм теухуауэ къапщту щытмэ, къафэ лъэкӏыхь, къафэ кӏыхьу, къафэ кӏыхь, къафэ къуаншэ, къафэ хъурей, мыдкӏэ джэгу къафэхэм щыщ, шыкӏэпшынэмкӏэ къэнэжауэ щыта къафэхэр. Мы сыздыхэӏэба щӏыпӏэр жысӏэм шыкӏэпшынэмкӏэ Къэбэрдейм къинауэ щыта Хьэхъупащӏэ Хьэсэнрэ Щауэжь Елмырзэрэ зэуэ щыта къафэхэр псори итщ. Мыдкӏэ хьэжрэтымкӏэ удэӏэбэу щытмэ, шыкӏэпшынэмкӏэ абыи тӏэкӏу еуэу зыгуэрхэр къэнауэ щытащ, абыхэм я къафэхэр итщ, мыжейхэр иджыри зы яӏащ. Шыкӏэпшынэ еуэу, абы и къафэу зы-тӏу къэнэжати, ари мы тхылъым кӏуащ, абы еуэу. Абы нэмыщӏауэ пшынауэ Къэбэрдейм, Джылахъстэнеймкӏэ, модкӏэ Хьэжрэтымкӏэ, Кӏахэмкӏэ дэӏэбэу щытмэ, Чыч Аслъэнбэч, Мерэтыкъуэ Аслъэн, Хьэбыхъу Дзэпщ, куэд, куэд шыкӏэпшынауэм еуэу шыкӏэпшынэмкӏэ къэнэжа къафалъэхэри мыбы ахэри итщ. Абы нэмыщӏауэ переложение сытми пшынэм къытесхыу шыкӏэпшынэмкӏэ къэсхьыжа. Иджы мыбы теухуауэ зы гъэщӏэгъуэн ди тхыдэм къыщыхъуауэ щытащ. Шыкӏэпшынауэхэр щыкӏуэд зэманым щыгъуэ, щагъэкӏуэд жысӏэн, щыкӏуэд зэманым щыгъуэ пшыналъэхэр къэнэн щхьа, къафалъэхэр къэнэн щхьа, шыкӏэпшынэмкӏэ къафэхэр къащтэщ абинкӏи абы щыгъуэм нобэхэми ди нанэхэм къагъэсащ. Пшынэм кӏуауэ щытащ. Еуэкӏэри пшынэ еуэкӏэм, шыкӏэпшынэ еуэкӏэр пшынэ еуэкӏэм хуагъэкӏуауэ щыта. Ар Мэзкуу, Ростов щылажьэ щӏэныгъэлӏхэм дыщызэпсалъэм щыгъуэ ауэдэу къэхъуну ӏэмал иӏэкъым, жыӏэу щыжаӏам. Имыӏэр дауэ, мис запись жыӏэу щедгъэдэӏуам, мыр дауэ зэреуэр, ягъэщӏэгъуауэ щыта, яхуэщӏауэ щытащ. Шыкӏэпшынэмкӏэ щыӏэ пшыналъэхэр пшынэмкӏэ псори къагъанэри кърагъэзэгъа. Иджы тщӏэжыр сыт? Пшынэмкӏэ яхьар дыхуэсакъыпурэ шыкӏэпшынэмкӏэ къыдохьыж. Ауэ пшынэри куу тхыхьащ, пшынэри ӏэщӏыб тщӏы хъунукъым. Ди пшыналъэжьхэр зэгъэхуауэ утыку къитхьэну и пэмкӏэ тшэну ди гугъэра. Мы гупэр къыщӏызэдгъэпэщын хуей хъуами и зы щхьэусыгъуэр аращ. Сэ гупым сыкъызэрыхыхьэрэ куэд щӏакъым, мазэ иримыкъурэ макъамэ ӏуэхукӏэ зэрыщӏэздзар шыкӏэпшынэра. Зубер и дей сыкъакӏуэурэ зэзгъэщӏа зыгуэрхэр нэхъ сигу ирихь, мысу селъэӏурэ зыгуэрхэр къыхуэсхьурэ езыхэми езым сигъэлъэгъуа. Абы щхьэ нэхъ мыбы нэхъ ухуейш жиӏэу ауэдэу мыст ищӏакъым. Макъамэ модэу зэзгъэщӏэну сыхуейш жысӏамэ, тэмэм еуэ зэдгъэщӏэнш ити, ауэдэу зэдгъэщӏауэра. Мыкӏэ гупым сыкъыщӏыхыхьэн хуей хъуари ӏэпэпшынэра, ӏэпэпшынэ модэу дыхуей еуэн укъытхыхьамэ ди гуапэт жиӏати, сэ ӏэпэпшынэ еуэкӏи ауэдэуи сщӏэкъым, хэсщӏыкӏкъым, арати, дауэ сызэреуэнур нэгъуэщӏыныр сщӏэкъым, зезгъэсакъым, сеуакъым щыжысӏэм щыгъуэ, ари ӏуэхукъым, уедгъэсэн, уэдгъэлъагъунщ жери Ӏэпсэ Дианэ упсэу, абы занщӏэу сигъэлъагъун щӏидза етӏуанэ махуэм сыкъакӏуэри, мис ауэдурэ я проектым хэтыну макъамэхэр сытхэр, мис ахэр сигъэлъэгъуа. Тхьэм цӏыхум къыдитауэ бзитӏщ диӏэр. Бзэ, анэдэлъхубзэ къыдалъхуа лъэпкъ дыкъызыхэкӏам и бзэр зыщ, абы нэмыщӏауэ пшыналъэм и бзэр зыщ. Анэдэлъхубзэ жыхуэтӏэ ди бзэ, бзэ диӏэр тхъумэжыну, абыкӏэ дрипсэлъэну, ар ди пшыналъэр дгъэщӏэрэщӏэну, пшыналъэр иридгъэдэхэну. Ар Тхьэм къыдитауэ зы ӏуэхугъуэщ. Абы нэмыщӏауэ дуней псом къагурыӏуэ, дуней псом зыхащӏыкӏыу бзэ щыӏэ пшыналъэбзэр. Пшыналъэбзэм жиӏэм мыдрей цӏыхубзэм къиӏуэтэну си фӏэщ хъуӏым. Абы щхьа пшынэбзэм езым псори жиӏэу къысщохъу. Лъэпкъым жиӏэну зыхуеяри, зыхуейри, ди блэкӏари, ди нобэри, ди къэкӏуэнри а пшынэбзэм пыщӏауэ сэ си фӏэщ мэхъу. Ди гупым псом ипэрауэ нэхъ ипэ дыдэу Хъурей Феликс и цӏэр. Ар гурыӏуэгъуэщ. Феликс и цӏэр щыжыпӏэм де псом ипэу ди лъэпкъ пшыналъэм кӏэ уӏэбу щытмэ, шыкӏэпшынэм жыпӏэу щытмэ, мис етӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэм, тӏощӏрэ езанэм жыпӏэу щытмэ, Феликс и цӏэр куу хэтщ. Езыр емыуэми, дыщэ ӏуданэкӏэ хэдауэ жыпӏэ хъунущ Феликс и цӏэр. Щхьа жыпӏэу щытмэ, шыкӏэпшынэр утыку къихьэж. Шыкӏэпшынэр дунейм ехыжа пшынэр зыхуей утыку нобэ къизыхьэжар псом япэ итыр Феликс. Щхьа жыпӏэу щытмэ, бжьамийр къыщӏызэзыгъэпэщын хуей хъуари Феликс и фӏыгъэщ. Абы нэмыщӏауэ шыкӏэпшынауэ абы щыгъуэм щымыӏыхыу шыкӏэпшынауэ ипэхэр зыпэщӏэзыгъэкъуа, абы еуэным нэхъ дэзыхьэха, мис мы илъэсибл ипэ, илъэсих ипэ мы шыкӏэпшынэм лъэщэщыр мыбдежым къыщызэӏутхыным щыгъуэ Феликс къызжиӏауэ щытащ. Лъэпкъыр лъэпкъ зыщӏыжыр и пшынэ, и пшыналъэрат. И пшыналъэр нобэми тхэкӏащ, мыбы мыр зыгуэрурэ къэдмыӏэтыжу хъунукъым, жери япэу а упщӏэр игъэувауэ щытащ Феликс. Ар иджыӏым, ар илъэс тӏощӏитӏ ипэ игъэувауэ щыта. Абы нэмыщӏауэ еджапӏэ къызэӏухыными сытми. Нобэми Хъурей Феликс мис мы дызыщӏэсымкӏи, мастерской лъэщэщ шыкӏэпшынэхэр щытщӏымкӏи псори къыдэзытыр Феликсщ. Абы нэмыщӏауэ чэнджэщэгъу жыпӏэу щытмэ, чэнджэщэгъуу уей Ауладин и цӏэр жомыӏэну ар Ауладин, Думэныщ Ауладин и щӏэныгъэкӏэ, и гупсысэкӏэкӏэ пасэрей гупсысэр нобэ, ди нобэм къытхэзылъхьэр, жыпӏэ хъунур, пщэдейрей махуэм хуэзышэнур Ауладин си гугъэщ. Сэ ауэдэу къысщохъу. Ауладин фӏыуэ чэнджэщкӏи дгъуэтыр чэнджэщэгъуу Ауладинщ. Мыкӏэ Бгъэжьнокъуэ Заурбэч, Хьэупэ Джэбрэӏили, мис мы шыкӏэпшынэр щысщам щыгъуэ, пшынэбзих фӏэзыщауэ щытар Джэбрэӏилщ. Мыкӏэ Црым Руслан и цӏэр къитӏуэ хъунущ, мызэ-мытӏэу Руслани куэдкӏэ зыкъытпэщӏигъэкъуа щыӏэщ. Ауэдэу ей жытӏэмэ уи жаӏэну нэхъыжьыфӏ диӏэщ. Декабрым и пэм де концерт мис мы Налшык щытщӏыну ди гугъэщ музыкальнэ театрым. Мыбы кӏуэнур проектыр Нанэ и къафэ жыхуиӏэращ. Мыбы нэгъабэ тщӏауэ щытащ декабрым дей зы концерт, Кабардинкэр ди гъусауэ щыта. Кабардинкэм къыддэӏэпыкъуу, дэӏэпыкъуэгъу тхуэхъуауэ зы концерт тщӏауэ щытащ. Мы гъэми а программэр нэхъ дыубгъуауэ, нэхъ убгъуауэ цӏыхум я пащхьэ итлъхьэну ди гугъэщ. Иджы къэфакӏуэхэм жыпӏэу щытмэ, иджы мы гъэм ди гугъэр ди пшыналъэкӏи, ди къафэкӏи дэ езым тщӏыжыну ди гугъэщ. Къэфакӏуэхэр диӏэщ, мис мыбдежым щыс пшынауэхэм нэмыщӏауэ къэфакӏуи диӏэщ. Нобэ къапщтэу щытмэ, цӏыху тӏощӏым дынос ди гупыр. Гупыр цӏыкӏууи пхужыӏэнукъым. Дызэхэту, дызэгъусэу мис ауэдэу концертыр тщӏыну ди гугъэщ. Икӏи фыкъеблагъэ. Къафэхэм дыӏэбэу щытмэ, пшыналъэр хьэзыр хъуа нэужь, япэ дыдэу сызыбгъэдыхьэр къафэм теухуауэ Ася. Ар Ася, Къущхьэхэ Ася. Ар ди къафэхэр зыгъэувра, езыри къофэ ди къафэ гупыми хэтщ икӏи. Ауэ къафэхэр зыгъэувыжри езыращ. Асерэ Къуэжей Темыркъанрэ зыдэӏэпыкъужурэ къафэхэр ягъэув. Цӏыхур зыхуэшэсынми, дэлэжьэнми, къафэмкӏэ мыткӏэ гъэувынми, сытынми. Ася и гупсысэкӏэр езыр къапщтэу щытмэ, зэрысабийрэ къофэ къафэхэм хэту. Абы нэмыщӏауэ езыри физматым ди Къэбэрдей-Балъкъэр университетым физматым щоджэри, и къафэхэр, пшыналъэр зэрилъагъур сфӏэгъэщӏэгъуэнщ, пса щимурэ, плӏимурэ, ар зэрызэхэкӏыжхэр сытурэ, къафэхэр ауэдурэ и лъагъукӏэр ауэду щытщи, къафэ теплъэгъуэр игъэувыным мис а еплъыкӏэми сэбэп фӏыуэ хуохъу. Абы нэмыщӏауэ къафэм и хабзэми къызэрыфэ сытым тӏэкӏу щыгъуазэщи, ди къафэхэри ауэдэу нэхъ гъэщӏэгъуэн мэхъу зы лъэныкъуэкӏэ. Ди къэфакӏуэхэр тӏэкӏу репетицэ ящӏыну щӏыпӏэ диӏэтэкъыми, Авладини делъэӏущ, мыткӏэ Авладини нэгъуэщӏхэри щӏалэхэри къыхигъэхьэжщ абинкӏи, университетымкӏэ иджыпсту и нэхъыбэу къафэм хэтхэр ди къэфакӏуэхэр университетми щоджэри, университетым де залыр къыдатауэ ди къэфакӏуэхэм абдежым репетицэр ирагъэкӏуэкӏ. Сэ мы гупым илъэсищ хъуауэ сыхэтщи, сыкъызэрыхыхьэрэ ӏейуэ макъамэри сигу ирихьащ, Зубер и лэжьыгъэри и лэжьыгъэми куэд щӏауэ сыкӏэлъыплъти, сигу ирихьт. Аращи, етхуанэ курсым седжэу гупым сыкъыхыхьа хъуащи, абы щхьэ сыкъэнащ, еджапӏэри къэзухащ, сыщӏегъуэжакъым, сигу ирохь, си гуи си пси зэӏухауэ гупым сыхэтщ. Аращ. Сэ пысщэ хъуну щытмэ, пысщэнкӏи. Пшынэ зэмылӏэужьыгъуэхэр Дианэ мы гупым щоуэ, пшынэ, пшынэ ӏэпэ пшынэ жытӏэ щхьа, мис мы батумская гармошка жаӏэ, мыр батумскэщ. Абы нэмыщӏауэ венка, венский строй жаӏэри пшынэ нэгъуэщӏу щыӏэ мыбы. Иджы мыри зыщхьэщедз. Хохнерым немыцым я еуэкӏэр, немыцым я пшынэр псалъэм папщӏэ, тӏэкӏу згъэлъэгъун мыри гъэщӏэгъуэнщ. Зымкӏэ, зым тепкъузауэ, зымкӏэ зымкӏэ пшэм зы макъ ещӏ, адреймкӏэ къапшэм нэгъуэщӏ ищӏу. Мис мыуэдэ пшынэ гъэщӏэгъуэн. Иджы мыр къызэрыдгъэсэбэпыр сыт жытӏэм, пшыналъэм елъытау Дианэ мыхэри зригъэщӏау пшыналъэм елъытауэ къыдогъэсэбэп. Абазэ, абазэх, Тыркум хамэ къэрал ис абазэ, абазэх, убыхым пшынэ къафэжь пасэрей пшынэхэм зэреуэр мис мыуэдэ пшынэ цӏыкӏуращ. И макъкӏи сыткӏи мыр абы нэхъ пэгъунэгъуу щытщ. Щи мы пшынэр ди проектым къыхыхьащ. Лъэпкъ пшыналъэм и купщӏэр къэнэн щхьа къэдгъэнэну яужь дитщ. Абы нэмыщӏау мыдэ мыр Саратов, Саратовская жери, мыр мыбы иджы мы итӏур зэрызэщхьэщыкӏыр сыт? Мыри ауэдэ дыдэу зымкӏэ пшэм зымкӏэ пшэм зы макъщ, ауэ мыдреймкӏэ къэпш. Зымкӏэ пшэм зы макъ, мыдреймкӏэ къэпшэжым нэгъуэщӏ макъщ, ауэ я макъхэр зэщхьым. Еуэкӏэри зэщхьым. Мыр мыкӏэ щыпшэм де и макъыр мыдрейм мыдреймкӏэ къыщыпшэжым деу щыт, зэгъэнзэкӏауэ щытщ. Ауэ и макъыр дахэти, мыр Амшокъуэ Сэфарбий. Сэфарбий и чэнджэщэгъуу Сэфарбийм де гъунэгъуу мэпсэури щӏэх-щӏэхыурэ къытхохьэ, къытхоплъэ, къафэ дызэуэхэмкӏэ, сытхэмкӏэ къыткӏэлъыплъу зэ концерт диӏэн хуейуэ. Муэдэ пшынэ дымыгъуэту мобдежым дыщӏэсу Дианэрэ сэрэ дызэпсалъэу пшынэ къыздитхыныр, абы дытепсэлъыхьрэ пэт Сэфарбий къыщӏыхьауэ щыта. Сыту ӏейуэ фыхэплъэрэ жаӏати, дыщӏыхэплъэ зыӏэ мыуэду пшынэ дыхуей, Хохнер мыуэду дгъуэтӏым жытӏати, нтӏэ ар проблемэ жиӏэри, сэ зы пшынэ сиӏэщ жиӏэри, мы пшынэр Сэфарбий къыдитащ. Мыдрей пшынэ Хохнерыр абы яужь Мэжид ӏутӏыжым дригъэблагъэщ, и унэ деблэгъауэ мы пшынэ цӏыкӏур фриуэну фыдот жиӏэщ, удот жиӏэщ абинкӏи, мыр мы пшынэ цӏыкӏур мыри къыдитауэ Мэжид къыдитащ, ӏутӏыж Мэжид. Ди анэм мис мы пшынэ зэмылӏэужьыгъуэхэр зригъэщӏауэ иджы мы пшыналъэ ди проектым мис мыбыхэм йоуэ. Сэ соуэ. Сэ Зубейдей Зубер. Сэ соуэ пшынэ. Абазхэ Зуханджи Зубер. Сэ соуэ Зубер. Хатими Абыдей. Нтӏэ, Славкэ пшынэ куэд, къафэ куэд зригъэщӏауэ ди гупым мис мыуэду куэд щӏауэ тхэтщ. Ди гупым и зы ӏыхьэу жыпӏэ хъунущ, пэжа, Славкэ? Фӏы ӏейуэ псоми тлъагъуу, езыми къыщӏыхьауэ щытмэ, занщӏэу псоми бгъэдэлъадэрэ ӏэплӏэ хуищӏу. Ара? Ауэдэу тхэтщ.